Rov qab los nyob zoo rau sawv daws dua nawb tsoom phooj ywg. Mab lub cav piam ces mab mus tau ob hnub no, ces mab rov qab tuaj hnub no na. Mab mus kho laib mab lub cav ces mab mam rov qab tuaj. Rov qab tuaj ces yuav rov qab tshau dej toj nawb. Rov qab tshau dej toj seb hnub no puas tawm li cas na. Tseem kho tas zog. Txawm txawm av rau nram no ces tus niam tsev muab daim niag ntaub no npog nram no kom txhob txawm txawm rau nram no. Ua laib tsev tab laj ces tsis muaj nyiaj yuav khoom rau lawm. Lam ua cia nyob, lwm hnub muaj peev tso. Tseem kho tas zog, muab coj mus kho kho, ntxuav ntxuav mas twb me tshiab tshiab. Ces nws kho hnub no seb puas laib, laib ces tshau hnub no seb puas tawm dej na. Pais li 40 mev lawm, tab sis mas yeej tseem tsis tau tawm kiag li. Yeej tseem tsis tau tawm kiag li ces cia tshau nws ntxig tag nrho nws cov pas hlau rau kom yog 50 tawm mev seb puas tshwm li cas xwb. Mab hais mas yog tshau tsis tawm dej no ces mab tsis yuav nyiaj, hais yog tshau tawm no ces mab yuav 10 lab no. Mab twb fiv ib lub yeem kom tawm thiaj li tau nyiaj mab mam li pauj. Tab sis yuav kom kuv tuaj tus qaib, thov kuv tuaj tus qaib mab thov tim tswv. Yuav qhov niag av me me 10 mev, 10 tawm 12 13 mev no. Tag nyiaj ntau tas tas rau qhov niag av no li. Ua vam ua tsev me me aiv thiab, ua tsev loj thiab ua tsev me me aiv thiab ces yog yus niag tsis muaj nyiaj ces zoo nkaus tag ntau. Peb cov muaj nyiaj ces me me quav xwb. Hnub no kuv tus niam tsev ho pais nim no pem zos lawm, pais luaj ib qho nyuam teb me aiv seb lwm hnub puas laib ua kua txob ne. Tus niam tsev pais saib teb xyuas teb lawm. Mab hle laib hmab lub cav coj mus kho tau ob hnub thiab nrhiav khoom tau ob hnub los nug mab, mab hais tias tsis muaj khoom lawm, lam muag cav mog tsis muaj khoom kho. Mab lam coj mus qhuab qhuab lub xuj hauv dom dig coj tuaj loo seb puas zoo xwb. Yog zoo ces laib tshau, tsis zoo ces ntshe mab tseem laib pais nrhiav rau Nyab Laj teb, pais xaj Nyab Laj teb seb puas muaj tuaj. Mab xa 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 to ntshua rau hav dej na mab hais. To ntshua rau hav dej ces yeej laib dej lawm. Xyov lawv tshau cas laib dej los ho paub thiab. Tub ntxawg nyob tej no ko, lawv tshau cas laib dej los ho paub, lawv tias dej tsis tawm los li lawm, dej hauv tsis tawm los saum no li ces yog laib lawm. Lub qhov lub no na. Lub qhov lub no xwb lawv tias Laib lawm kuv tas hnub tsis tag thiab. Los nruab lub đài. Đài mét, đài 600.000 vaj. Đài ni. ກາສະຫຼາມ ອັນນີ້ນີ້ ກາຊິປາດນີ້ຄັກ ໄດ້ແລ້ວ. ລຸ້ນນີ້ບໍ່ມີໜັງສືລາວຈັກໂຕເດ້ລຸ້ນນີ້. ເລິກປະມານຈັກສິບ? ເລິກປະມານຈັກສິບ? ຫົວ ຫົວ 40 ປາຍ. 40 ປາຍ ບໍ່ຮອດ 45 ບໍ່ເນາະ? 43 44. ຄັນມື້ນັ້ນ ຄັນວ່າຈັກບໍ່ເປ້ນີ້ກໍອອກແລ້ວເນາະ. ເອີຍ ຄັນຄວບນ້ຳເປັນ ເຮົາກໍໄດ້ແຕ່ມື້ນັ້ນກໍແລ້ວ ເຮົາລ້າງນ້ຳໄດ້ແລ້ວມັນກໍໄດ້. ບຶກໜຶ່ງ ປຸ້ມມັນຍິງນ້ຳໄປໄດ້ແລ້ວ ແປງໄດ້ແລ້ວບຶກໜຶ່ງນະ ບໍ່ດົນນະເນາະ. ຈັນເຮົາໂປະແຕ່ເຕີເທຍນະ ໄປຈະຊົມມາແລ້ວໂປະຄື. ປະຈຸດຕົວນີ້ ນີ້ກໍໄຟບໍ່? ໄຟ ຕົ້ນສັງເກດແລ້ວ ມັນກໍເກດໂສໂສນະ ມັນຫຼົງນະ. ລົງດິນດອກເຊີ ຢາກຈະມາ ກໍ ທ່ານສັງເກດໄດ້ເປັນນະ ໃຊ່ ໃຊ່. ຈຳໄດ້ໜ້ອຍ ປລໍ ປລໍປົວວົນນະ ເຮັດຊິລໍເຂົາວ່າຊິ ຮະ ເຂົາຍໍຊິ ຊິຍໍ ໄປຍໍແຕ່ຫົວໃຈຊະ. ໝໍດຳ ເນື້ອຫົວ ລູກຈໍຢູ່ເນາະ ພໍດີ ເປັນອັນ ໄອ້ຫຼານສ້າງສອນລຸງຫວາດຂັບລົດຕຸກຕອກ ພໍດີ ວ່າແບບ ໄວ້ແຕ່ພວກເຫຍື່ອແຕ່ຢ່າ ອາຍຸນ້ອຍຢ່າມາລະຢ່າດົກ ອາຍຸນ້ອຍຢ່າມາລະດົກ ອາຍຸນ້ອຍ. ເປັນອັນນີ້ແມ່ ເຂົາຊິພາເຮັດແມ່ ກຳຂາດວືດລົງຫ້ວຍພຸ້ນ ລຸງຫວາດລຸກຂຶ້ນມາກັນເອີ້ນ ໃຫ້ລຸງບລອມາເຊຍ ໃຫ້ລຸງດົກ ລຸງລຽວໃຫ້ລຸງບລອມ ລຸງຫວາດ ເຍອະກັນເອງນີ້ກັນເວີຍ. ລົງຫ້ວຍມັນ 611 ຫັ້ນນະ ງັບລົງພູ 611 ມາບັດນັ້ນ ລົງມາມັນຊິຮອດບ້ານນີ້ເນາະ ຂຶ້ນທາງໂຄດມາແລ້ວຊິລົງມາ ປລັອກຈົບເປເມຊື່ ປລັອກຈົບເປເມເຈຍ ຕະ ນຸ້ຍຕະປລັອກຈົບ ຈົບເປເມເກຍຊື່ ຈາເປຍເກຍ ຈາເປຍໄດ້ອອນລາຍນຸ້ຍ. ແລ້ວແຕ່ຕໍ່ວ່າ ແລ້ວເຮົາໂປ້ລະ ຈໍຈະໄດ້ລະໂຕນະ ຈໍຈະໄດ້ ໂຕໂຕງໍເລີຍນະ. Tso dej rau ces yeej tsis txaus nws nqos pais hauv li ces nws tsis kam tawm los saum no li ces yog. Ces yog txog lawm. Tub ntxawg khiav deb. Tso nrov hlus rau hauv. ສາມສາຍໄປພ້ອມດຽວເລີຍເນາະ. Nqus dej. Txhob xav rub, xav faj ntev li ntev, ploj tag nrho puag hauv li. Ntau nplooj pab rau. Tawm plaws, tawm plaws ces ntxuav cav na, ntxuav cav kom xob. Cov twb ntshiab ntshiab. Nab nws npaum puab los no, npaum puab no nyam leeb no. ຄືຕອນແລງອັນມື້ອີດູດເຮົາ ຄືມັນກໍດູດແລ້ວລະ ມັນກໍແຫ້ງແລ້ວ. ສົນໃຈຍັງຕິດເປີເຈ ມືບໍ່ແລ້ວບໍ່ນ້ຳນະ? ໝົດມື້ບໍ່ ບໍ່ໝົດບໍ່? ບໍ່ໝົດ ເປັນເດືອນກໍບໍ່ໝົດ. ຈະຕາກລີນຕິດຕາມ. ໄລ່ເຕະ ແລ້ວມາເຈີໂຊຕາຕາ ຊັບແລ້ວເດ້ ຈະໄດ້ເປົ້າເລີຍ. ແລ້ວແຕ່ຊັບແລ້ວເດ້ ເຈ ກໍຫຼີເດ້ ບໍ່ຈາໂດຍຈະທົ່ງ ຊິໂຕເຮົາເດ້ ເຈ ຊາໃສ່ເດ້ລໍເລີຍນະ. ຢອງກູ ຫ້ອງນອງກູ ອີ ນົກປາເຈ ເຊັດຕັງ. Maj kuv ib hnub pov tseg tias tsis tag ces mam li aus, yog kuv ib hnub pov tseg twb tag ces tsis aus. Tawm loj tiag tiag li. Zoo ntxuav tsheb tas tas li. Tsis muaj nyiaj pais yuav thaam rau thiab. Yuav thaam nyob puag saud nqis los siv. Thaum ces muab nws tshau thaum ntxuav ces muab cov dej hauv yoj ntxuav, cov dej hauv puab hauv twb Li tas muaj kaum tawm kab tham rau ces twb tag los xyov ua cas li, cas txawm siv ntshiab cuag ntawm. Tsis muaj chaw tso tej tawm li na, cov phooj ywg. Txhob kov toog ntej. Yuav tso tej tawm los nram no los ib tsam puab txoj kev nram no thiab na, puab qhov no thiab. Nws pais qhov no nws tsis pais laib nram txoj kev loj, sis nws pais qhov no, tav sab nram no ces taug txoj kev no rau tod lawm. Tab sis puab txoj kev no, puab txoj kev los pem no, puab los kiag lawm, puab nws li cas los tsis muaj chaw tso dej pov tseg li. Puab los kav chaw. Los dej loj tiag tiag thiab. Ces muab tso hla txoj kev no sab nraud los lawv cov tsheb no, cov tsheb tas luaj no khiav heev dhau. Cov tsheb no khiav heev dhau ces txoj kev no lawv muab pua yam rau thiab ces yus ho tsis zoo khawb li, kev av peb peb thiab. Sab tod los yuav muaj kev, sab tom no muaj kev. Tso sab tom no los puab txoj no thiab. Txhob phov me ntxawg, txhob phov. Tso sab no puab txoj no thiab. Mab daum twb tso rau txoj no, mab daum twb tso rau sab no twb los lub lug txoj no twb puab txoj no tag. Dej los ces hnub ib mab daum hais tias kom ua, mab daum thov tim tswv kom laib dej rau peb haus yom. Laib dej rau peb haus, mab daum ua tus thov tab sis wb ua tus muab tus qaib na. Peb tseem rau lauj kaub dej qhov no, ces muab tus qaib no rau mab daum coj mus pauj na. Muab tus qaib rau mab daum coj mus pauj nraud kom peb laib dej haus. No tseem tso. Tseem tso ua dej ntxuav tej no. Tso ntxuav tej no ib pliag peb tso pov tseg. Tsis tso na. Ib mam no thiaj tsis tso. ສາມາດເຫັນມາຢູ່. Tsis khoom yuav tag, tsis khoom tag ces paim xwb na. Tsis khoom tag tsuas paug mab lub yeem tso. Tab sis mab maj li maj hwb xyov. Lawv twb tuaj hais ob peb tswv rau mab ces mab twb mus xauj los thiab. Mab twb mus xauj los ces mab twb npaj yuav paim tshau lawv cov thiab. Tau nyiaj tshaj plaws. Muaj nyiaj yuav ib lub no mas ntshe yuav laib nyiaj thiab. Tus no ces ua muab cauj zoo nkaus tus ntaiv, daig saum yus tab laib nce tas li. Ntev tas tas thiab, ib txiv tub nplog no. Twb nkawd muaj zog nkawd lam me dawb, nkawd muaj zog. Yawg tub tseem loj zog yawg txiv. Rau tau qhov no no ces tso ntawm koj yuav pauj yam, xyov mab ua mab li cas tsis paub. Tsis yog yus ua mab ua ces mab ua li cas xij mab li. Khiav deb me ntxawm, khiav deb mab tseem ua plig tso. Mab plig tag peb mam noj mov. Rau pub nram. Koj tso pub nram koj. Pub pem no rub na. Pub pem no rub xwb cov. Cov phooj ywg, tsam no ces mab twb pauj mab lub yeem tag. Mab pauj mab yeem tag mab twb khiav lawm. Rau mov noj thiab haus npias thiab ces twb tsis los thaij li. Tsam no twb noj mov tag, mab twb khiav mab lawm thiab. Ces tib no kuv los tu tej no lauj. Tshav ntuj dhau tsam no. Tshav ntuj no sis cas tseem no no tsawv. Kuv los muab tej no khawb rov qab coj mus txhub rau tej lub qhov rau kom tag. Ces hnub no ces peb lawv dej haus na, peb ces tsis ntshaw dej lauj. Tab sis tseem tshuav lub thoob, lub thaam, lub thoob puag saum ub na thiab. Tsis muaj nyiaj yuav thiab ntshe tau lwm hnub khwv puas laib nyiaj. Khwv laib nyiaj lauj no ces mam li yuav thoob thiab yuav ncej coj los tsa puag suav, muab lub thoob tso suav, nqus dej tso suav mam li nqus los siv xwb. Thiab no ces kuv yuav txhub tej qhov no na. Muab cov av no rov qab coj los txhub tej qhov no kom tag rau. Thiab yuav mus nrhiav xaim los thiab yuav nqus cov dej no tawm na. Yuav nqus cov dej hauv uas lub qhov nplog mab daum caub hauv no na yom, tshau hauv no na. Yuav nqus cov dej hauv no tawm. Twb nqus tau 2 xuab moos no los yeej tseem ua tsis qhuav li. Mab daum hais mas yog kuv yuav nqus tawm pov tseg xwb ces ntshe kuv nqus ib lub vas thiv mas ntshe seb puas tag, mab daum hais. Nqus ib as thiv seb puas tag, twb tsis tag no mab hais na. Nqus ib hlis mab hais. Mab hais li ntawd, mab tias ntshe kuv yuav nqus kom tag mas ntshe nqus ib hlis seb puas tag. Yog tias kuv tseem nqus ob hnub ob hmo tseem tag ces mab rov qab los tshau dua no mab hais. Mab hais li ntawd, ob hnub ob hmo yog tseem tag thiab ces mab mam rov qab los tshau dua. Ho tias nqus tsis tag no ces mab has pab kas ib lub xyoos rau kuv nqus siv kom tag lub xyoo no. Yog tag lub xyoo no lawm lauj, es yog tseem tag thaum twg thiab ces kom thaij duab rau mab ces mab tuaj tshau thaum ntawd xwb. Mab hais li ntawd, mab yeej has pab kas ib lub xyoos, has pab kas kom txaus kuv siv, hais tias kom txaus kuv siv kiag no mas yus siv xwb ces hu ywj siab siv li, ywj siab ywj ntsws siv li, yog tseem tsis txaus siv ces mab tshau dua tshiab xwb mab hais. Es yuav coj sawv daws los xaus li no na, muaj li cas mam rov qab yees rau peb saib dua. Ua tsaug tshaj plaws rau tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv sawv daws txhua tus thiab los caum caum kuv thiab na. Es peb mam sib ntsib dua.